Hey guys, welcome back to my another brand new video. Aru nolu kaladung DK Roaster Boy here. Really ludung guys, mane ngokké agom lukko kamang mane. Kowa sina urak kune ngok channel dém. Eku nai baru, jo hota hai achhe ke liye hota hai émna manggel apang ngo insul lupa raku. Jihetu iman eta dangor channel. Eku nai, thank you guys, nolum appíngké ngom khobor lanam légapé siddiko. Ngok channel sém je nolu orokudík appíng ayam méla orokudík tani ngom kola tatdung, DK bai kapidun nok channel dé kapé aropé delete kan, kapé delete kan. Ngoi noko maning ko dukdung. Nowe ngok oman ko duk pamang émna ngok viewers kín ngom arempa kola ludok. Achin sokké thank you so much noluk appíng. Orok kodong majete kejon mai ring nain dung, eitu thakiboi baru. Méboné kamílo méniné koin kaparudak. Tu ngodém tension lamang ménin kírídém. Orokké nolong ayop support bil dulang. Aru ngok channel dé kapikolok delete kaji appídém lubi ngo. Supak sé ngo ané majot kollu nol kato orokké kapil dunam yamílo. Sé ngo mane okkai kap gídung. Kotia jolek kap gídung mane amdale penam mayam porom. To kabian sé ngok DK Roaster ngom nasa channel sém khulitak, appíngé channel sém first ko subscribe potok ji ki nohok. Orokké jiman pare nok ajon arum kírídop share tok. Nok ajon arum kíríd jodi ngok video ngom kala aipé méragamílo buluk koropin share bitok, sékai kinman domílo. Ngok channel dé delete kabong émna jodi sékai kinmaramílo. Bím kinmotok ngok sé new channel sok jugeri. So guys, ainé time do to appíngé sath diye, lekin nok aiman homoi rok asolpé nok log biné dépang nok asol bondhu. Tu ngom séko séko khobor langkaji DK bhai kapé aidun médíriok. Ako channel khulitoku nolum ako support ye. Ma kosom guys, lubidung aipé motivation dak tani sé. Érémpé nol jodi lubimílo na, karon nol kindak supak ngokké tani ektangko sikang nam pillung. Jetia ngo Google duena ra yorak, kintu jetia okumolop gangok gekul kadang gekul YouTuber ém darengena. Luma ngorok dukdém guys. Érémpin homoisal posillung ngo. Ngok sé homoisa sém mane lunga bilama ngok sé homoisa sém. To nolu appíngé abitil lulang, support til lulang. Sé channel sém bihekkoi share nam dé joruri dak. Kapé namyamílo ngom orokkudíko tanié kada kaboi. Tu hoito supakin abayang kinmara ngok channel je delete ka ngom nana. Tu at kinman kírídok légapé nolu share pai video sém appíngké ajon arumnop share gel status do ekbar ong ko share bilang. Aropé ngo dil se bahut sukoon milega yaar. Orokké okkom yabon aru roast video gatil lung baru sé channel so. Tu adurin mamai lori sém noluk karangol dutuye, noluk ayangam lori sém matil duye. Aru nolu kindak nolu ngokkapé Bhogoban. Nolu mamílo ngo kosin mang, nolu jodi subscribe bimamílo ngo kosin mang. Gotike ngoro okai lugola, okai mangola ngo gai gai pigol lab kama. Tu channel do nolukképé asolote, ngo video ngoro bonairak nolupak karak. Gotike appíng ako sé video kírí sém sin agotké video kang kamíng kírí démpé kabilang, sé channel sém subscribe bilang, orokké channel dé kapil delete kanam na luyemílo. Longku lubbai ka ngo, tu ngo game promotion video molungai. Tu game kírí do amin dém min game abong ako sosin strike lagi pagesu. Tu at game kírí dém promotion do ngo nije borbad holo etia mane channel borbad pakka ona orokkudin channel bottan channel okkom na luyebo nai. Tu eku nai baru, ji hol hoi gol aru. Élém bulu mapang mayak sul dupai bong. Hoi madir poi 1-2 bosor ropé kintu émdak gomsin mapang mayak sul lupai. Nol jodi sé channel sém aya bikumílo ngok madir dé contact lo gipai kuto. So guys, finally ngo kotia sotia jo sam dukto borko gídak kubo sé kato. Asi, ollu sokki ngo kongkol gídaku kato ollu le nanpo kudum kama agot kala kabege rupa sé ngo pata. Mane sémpa ané ké kono lopa karik dém dak kubo na. Orokké sé video sém sokgolong maporung support bilang aya bilang. Orokké kongko pung polung agung kosurung agung video bonai rung ollu sei nasa arang mane danger pé. Buruai mulai aku nak DK 5 adai pung.